Bokhorok Hamthaiya Kobarsluk hmani kishani kogya Baithangni nogo Khithai nok sramna bagai Hakhor khurjago Kwlaikha sikla khoroksa okoktoma kasai faika Chorilam Uttor Brojapur Amchaini koktoma roksawi sawi mankha Chorilam Uttor Brojapur Amchaio tongnai Sopon Bisasni Bwsajila Bokhorok Hamthaiya Kobarsluk Baithangni nogo Khithai nok sramna bagai Hakhor khurjago Kwlaikha sawi mankha kodogma salromoi Sopon Bisasni Bwsajila Bokhorok Hamthaiya hwnai nokni borok Hakhoro kalaijak nugui cirik mokoro Kwlaikha tei ganagini tongnai rok khnawi khachigai kuthumui phailaika yagulo koktoma rohorjakha bishalgor horbuthnaI brendia rokno koktoma mani thangsogui kha borok nugui laikha Khithai nok snamna bagai Hakhor khurjago kwlaiui rik chumgurui chokchok achukjak Hakhor bisingo horbuthnaI brendia rokni chaitok mungbai Hakhoro kwlaithanai Bokhorok Hamthaiya Kobarslukno kari laikha Rignai naithok irignai rignai hamjang rongni bagai naithok tei quality kaham rignai tabuk hatiwo belai rang klai baino manthugui tongo manthogo yak bai takja rignai chamuthu risa kan boro manthogo ktal jorani machine bai takja naithok bumulni palini rignai tiprasa hukumu mari rangtang surang Chandrahar wakhum toya kharu joto manthogo haike lirida tongsidi tabung nokrungdi kan rubai te kan borok phal nokbai oro wholesale te khusra rignai risabo phaljago manthogo jerok rignai bania khlainai borok o phal noknino rignai risa wholesale tlangai bania bo khlai manai haike lirida tongsidi krungdi nikuma Agartala North Banmalipur near Yongs Corner Club West Tripura Mobile number 9862821223 tekisa kongdung number 87878315552 oblique 82589191171 oblique 8119938 তুমি আছো রান্না ঘরে তাই সুগন্ধে ভরে যা খুশি তেমনই খাই তোমার জাদুর রান্নায় থাকে শুধু লংতরাই কত কেজি রান্না হয় মন তাই করছো জয় ভালোবেসে বলছি তাই রান্নায় তোমাকে চাই শুধু লংতরাই গুঁড়ো মশলা রান্নায় তোমাকে চাই শুধু লংতরাই।